Onítúró mi ẹ ṣeun o. Onítúró mi. Ọmọ mi, ó rí mi. Bàbá, ẹ má bínú sà. Ẹ káàárọ̀ sà. Bó ni? Mo ti ẹ̀ ṣe bí èmi ló ń kọ òbí dúró fún. Ẹ̀yin náà ni. Ẹ mọ̀ pé ìlọ Ọlọ́run ọba tèmi. Owó fẹ́ máa bú mi ni. O fẹ́ máa mú mi bú. Dúró o. Mọ́rúwá tó gbà ní ọdún tó kọjá ta ló ṣoní dúró fún ọ. Ẹ̀yin náà lẹ dúró fún mi. Èmi tó dáa ní gbogbo àìsàn ọ̀pá gba Mọ́rúwá. Ló wá di pé tàbá ti jẹ owó náà báyìí ẹ máa pariwo ni Mọ́rúwá kíní kan wọ́n gbà lọ́wọ́ mi wọ́n gbà lọ́wọ́ mi o. Ìyẹn mi náà. Ẹ pẹ̀lẹ́. Kóró pé tó wọlé ní last week ṣe mọ bó ṣe wọlé. Ọlọ́run tèmi ni Ọlọ́run tèmi tèmi gbọ́kànlé mo ti lọ gbàdúrà fún ní kọ́kọ́ ó dẹ̀ ti dá mi lóhùn. Bàbá ẹ ṣé o. Onítúró mi ẹ ṣeun o. Tó bá ṣe ènìyàn ló dúró ènìyàn ti máa sọ̀rọ̀. Tó bá jẹ́ bàbá Jáwé Ṣọlá ló dúró bàbá Jáwé Ṣọlá ti máa kígbe. Tó bá jẹ́ ònìyàn ló dúró ènìyàn ti máa ṣèrègùn. Yẹ́yẹ́yẹ́ Onítúró mi ẹ̀. Ló bá bàbá rẹ̀.